mau idhoh mirengaken tutur-tutur saya kan akhirnya mboten rasan-rasan nggih. Akhirnya mendel. Akhirnya manfaat pertama yang didapatkan adalah tidak maksiat. Yang kedua, selain tidak maksiat, yang kedua manfaatnya hati tidak mudah merasa susah. Mergi napa ibu-ibu menawi panjenengan wonten majelis ingkang bahas ilmu menika wonten malaikat ingkang nyuwunaken rahmat. Rahmate Gusti Allah setunggal, sedaya penyuwunan niku sedaya kabul. Rahmat Gusti Allah setunggal niku langkung-langkung dari semua yang kita hajatkan, dari semua yang kita mintakan, semua kabul dengan mendapatkan satu rahmatnya Allah. Apalagi kalau yang memintakan beribu-ribu malaikat. Tapi nggih ngonten ibu-ibu, tiyang donga niku wonten syarate. Tiyang donga niku wonten syarate. Salah satu syarat ingkang panjenengan kedah harus hati-hati min alamati qabulid doa, termasuk alamat doa niki saged ditampi kalih Gusti Allah, saged diijabah kalih Gusti Allah adalah makanan yang masuk ke dalam tubuh niki kedah makanan yang halal. Kalau kinten kok menawi ten desa niku kita manggihi makanan semacam panjenengan lek semerat boten halal kan paling babi, anjing. Lek ten desa ngenten niki kok boten enten, soalnya ketingali mamane nggih kangkung, telo ngoten nggih, bayem, tempe, tahu ngoten nggih. Tapi halal haram niku mboten perkara babi kali anjing mawon, Bu. Halal haram niku mboten perkara bendanya saja yang halal dan haram, mboten. Cara mendapatkannya pun juga akan berdampak. Halal napa haram mangke dadosaken barengipun halal dan haram. Contoh ingkang paling gampil, tetanggan kalih tiyang ingkang gadah tanduran. Tetanggan kalih tiyang ingkang gadah wit-witan. Karena pun tetanggan dangu seringe kebablasan. Wah, wit tetanggaku peleme wis woh. Sudah berbuah mangga tetanggaku. Tonggone dereng enten, tonggone dereng metik, dereng matur tentanggane, empun dipetik, empun dimaem, diparingke anake. Niki halal napa haram, Bu? Haram. Mergi namine sama dengan maling, nyolong nggih. Mergi mboten matur. Ibu-ibu pernah mireng mboten konsep ingkang sering didamel kalih tiang-tiang? Konsep ngenten, ulima ridhohu. Pernah mireng mboten? Allah paling yo gak popo, Allah paling yo ridho, Allah paling yo oleh. Niki sebenarnya ulama sampun dawuh, Bu, ten kitab. Naminipun bahasanya biasa digunakan ten lari-lari pondok niku olima ridhohu. Memang dalam konsep olima ridhohu diketahui ridhonya, diketahui kalau orang yang kita ambil barangnya itu akan meridhoi. Niku wonten dadosaken barangipun halal, tapi konsep niki mboten saged diterapkan sembarangan, mboten saged. Oh, panjenengan tetanggan sampun 50 tahun semisal. Ket mbah-mbah niku pun tetanggan. Terus sekarang pakai konsep oh paling ridho, wong aku wis dadi bestine. Wong aku wis dadi tanggane kecilik, mosok gak ridho. Niki mboten saged. Mergi tiyang niku dateng barang, dateng
bondo sedikit dan banyak berbeda-beda. Maksudnya pripun? Kadang tiang wonten diambil mangganya ridho, mergo tiangnya atine jembar. Tapi wonten tiang sing boten ridho, walaupun toh mangganya hanya satu yang diambil. Coba sampean ngomong aku nembe ridho, tapi lek gak ngomong aku gak ridho. Enten tiang sing enten iki. Perkara uang 2000 kadang niku nggih wonten sing dipendet 2000 terus tiangnya ridho, sing dipendet 2000 tiangnya mboten ridho. Nah niki ibu-ibu ingkang perlu diwaspadai. Ibu niku memang dungane mandi. Ibu niku dungane mandi. Du'aul liwaladiha ka du'ain nabiyyi li ummati. Doanya ibu kepada anak-anaknya niku sebanding mustajabnya dengan doanya kanjeng Nabi dan umatnya. Semustajab itu. Tapi nyuwun sewu hati-hati, jangan-jangan ada yang menghalangi mustajabnya doa kita sebagai ibu karena makanan yang didapatkan boten dengan cara yang halal. Niki penting ibu-ibu, bagi makanan halal niku dampaknya per banyak hal ibu-ibu. Tidak hanya ten perkara doa mawon. Panjenengan misal enten sawahe tanggane, enten sawahe tiang tandurane enten kangkung, kedah izin rumiyin, walaupun toh terlihatnya seperti tidak dibutuhkan, kedah izin riyen. Misal panjenengan menyepelekan yang namanya izin, panjenengan pendet, panjenengan masak, panjenengan suguhaken dateng keluarganipun panjenengan sedaya. Niki ten griya maem kangkung sing status halale dereng jelas. Lho niku enten anak-anak yang sedang mencari ilmu, ilmunya tidak akan menjadi ilmu yang bermanfaat. Ilmunya tidak akan menjadi ilmu yang memberkahi kehidupannya. Ngenten niki perkara kangkung sing dereng jelas halale. Padahal hanya perkara kangkung, tapi merembete dateng pundi. Sehingga niki penting sekali untuk ibu-ibu perhatikan, karena perkawis ngenten niki ibu yang nyepeng kata-katai. Masak ingkang kata nggih ibu-ibu, walaupun toh tidak selalu ibu-ibu yang memasak, tapi ingkang kata-kata ingkang masak nggih ibu. Sehingga penting untuk kaulo sampaikan. Ingkang selanjutnya kaulo pingin matur ibu-ibu, apa saja sampun nggih kita bahas tentang bagaimana kita bahagia. Yang pertama dengan ridho biqada'illah, ridho dengan sedaya takdiri Allah. Menawi ridho niku mboten enten bahasa ngenten Bu. Janjane aku dhisik ngene niku mboten enten. Andaikan aku begini, niki sering kali kita matur ngenten. Koyoke lek aku ngene luwih enak. Nah niki tanda-tanda tiang niku mboten ridho ning ngenten niki. Tanda-tanda tiang niku mboten ridho lek enten kata-kata seandainya. Sampeyan lho, cara sampeyan ora budal rono, iki sampeyan entuk rezeki iki. Lah niki tandane mboten ridho. Enten niki tandane mboten ridho. Lek ridho niku napa mawon sing ditampi, napa mawon sing dilampahi, diterima dengan lapang dada, niku tandane ridho. Yang kedua, mujalasatus sholihin. Menawi tiang niku sampun bahagia ibu-ibu, mboten gampil pegel dateng tiang lintu. Nah niki penting juga. Kita sebagai seorang perempuan, ibu-ibu nyuwun sewu, pernah didhawuhaken dateng Kanjeng Nabi, panjenengan nate mireng mboten lek ten neraka niku kata-katahe tiang estri? Nate mireng? Nate mboten mireng? Kata-katahe penghuni neraka adalah perempuan. Niku jenengan
terima mboten? Niku jenengan terus pingin protes mboten? Kok kita perempuan yang banyak di neraka, padahal ibu-ibu niki tugasnya nggak mudah. Pun ken masak ya, pun ken ngomong, pun ken meteng, pun ken mana. Ini kan ibu-ibu tidak mudah tugasnya. Lu kok cek didawuhke kebanyakan penghuni neraka adalah perempuan. Tugas kita selama ini mau nggih sia-sia. Jenengan terima Bu? Terima mboten? Nah niku. Padahal sing dawuh sinten Ibu? Sing dawuh Kanjeng Nabi. Semerap mboten Bu? Nate mireng mboten? Nate mireng nggih. Biasane dawuh niki niku muncule waktu Isra Mi'raj. Dawuh niki. Mergo Kanjeng Nabi dawuh niki niku sak bakdoni Isra Mi'raj. Lajeng dawuhi para sahabat. Tapi tenang Ibu. Tak bakdoni Kanjeng Nabi dawuh menawi kebanyakan penghuni neraka niku perempuan. Sahabat niku mboten kemudian diam menerima, tapi protes rienten Kanjeng Nabi. Mewakili kita kaum wanita. Protes dan Kanjeng Nabi, loh, Kanjeng Nabi kok sakit? Ibu-ibu perempuan-perempuan yang kebanyakan penghuni neraka. Dawuhipun Kanjeng Nabi, mergi salah satunya adalah tiang setriniku angel oleh syukure, senengin ningali kekurangane. Misal nggih ibu nyuwun sewu, contoh ini ki anak ini, contohnya kali anak pun anak ini ku belajar, misal sekolah pun sekolah, misal pun sekolah, terus nembe nyepeng HP misalnya, semisal ket mau nyekel HP ay. Padahal nggih sederenge pun belajar semisal nggih ket, padahal kita harus sederenge nggih sampun nyapu-nyapu semisal niku dipraktekkan ke semuanya. Contoh kan tiang jaler semisal tiang jaler, oh jadi nggih tiang jalernya nggih mboten kok elek terus mboten, tapi lek pas semerap elek tiang jalur kok sampe gak pernah apik belas karo aku. Nggih, sering mboten manggihi tiang estri ingkang ngenten niki. Sampe niku gak pernah apik belas karo aku. Semua kebaikannya hilang karena satu hal kesalahan yang dilakukan. Nah, niki ingkang didhawuhkan oleh Kanjeng Nabi, ingkang garai tiang estri kathah mlebet neraka. Tapi tenang Bu, sebenarnya mboten kok kemudian tiang estri tok sing kathah. Yang jalan nggih kathah, tenang. Bukan berarti kemudian kok berarti sing ten surga tiang estrine sekedhik, mboten. Mergi semakin zaman akhir semakin banyak tiang estri daripada tiang jaler. Niku yang kemudian akhirnya membuat Kanjeng Nabi dawuh mekaten. Maka ibu-ibu nyuwun sewu, tak bakdone dateng mriki mangke menawi ten griya ampun kata-kata ngeresula dateng tiang lintu. Sing gampil memaafkan tiang lintu. Tiang niku menawi bahagia atine longgar, boten gampil pegel kali tiang lintu. Niki, boten gampil pegel kali tiang lintu. Siapapun dia. Lek pegel niku sing boten ecok awak piyambak. Sing susah awak piyambak. Sing jenengan pegeli niku boten enten efeknya nopo-nopo. Nah, niki penting sekali. Menawi ibu pun bahagia, hatinya sudah longgar, maka mendidik anak-anak, insya Allah anak-anak ini akan mudah untuk nurut. Anak-anak ini akan mudah untuk dididik menjadi anak-anak yang solih dan solihah. Sedaya pingin nggih, gak ada anak-anak ingkang solih solihah nggih. Kalau kita sami,
kula nggih pingin sedaya tiyang niku ibu-ibu orang tua pasti keinginannya satu, anaknya menjadi anak yang soleh dan solihah, pasti niki. Maka ibu-ibu penting untuk tahu apa yang harus kita berikan kepada anak-anak kita. 3 hal yang harus kita berikan sebagai orang tua kepada anak-anak. Yang pertama, ayyuhassina ismahu, lek maringi asmo anak asmone sing sae. Namanya nama yang baik, sing enten artine sae. Napa malih nama yang baik niku menawi tafaulan. Tafaulan semerabu napa? Tafaulan niku mengharap sama seperti hal tersebut. Contoh, panjenengan maringi nami anake Muhammad. Tafaulan dateng Kanjeng Nabi Muhammad, pingin anake supados dados kados Kanjeng Nabi Muhammad. Niki namanya tafaulan. Yang paling baik nama itu tafaulan, yang paling baik. Atau tabarrukan. Tabarruk niku mengambil keberkahan dari yang punya nama. Contoh panjenengan remen kali Habib, misal panjenengan remen kali Habib Umar bin Hafid. Oh, anaknya dinamakan Umar. Tabarruk dan tafaulan dengan Habib Umar bin Hafid. Ampun dinamai aneh-aneh. Nyuwun sewu. Wonten ten gene Lirboyo niku Ibu. Namine anake niku singkatan. Singkatan rumah sakit. Singkatan rumah sakit pas melahirkan. Kulo supen, kulo kinten rumah sakit niku namine Cahaya Indah napa lho. Niku namine anake niku nggih ditanglet sampean kok jenenge niki napa? Niku nami rumah sakit kulo pas dilahirkan. Lah niki contoh memberikan nama kepada anak yang kurang baik alasannya. Alasannya mosok nami rumah sakit. Tak niki nggih kathah nggih nami kadang-kadang namine dinone kadang-kadang. Tek wonten tiyang riyen kan wonten nggih. Namine wage. Namine legi. Pon kan Kemis. Senin ngoten nggih. Lek tiyang Jawi riyen kathah tasekan. Lek sakniki ibu-ibu lek saged ampun digantos nami ingkang sae. Mergo napa Bu? Benjang ten akhirat nama-nama yang dibaik. Fa innakum tud'auna bi asma'ikum yaumal qiyamah. Dipanggil lebih dulu di hari kiamat daripada nama-nama yang kurang baik. Loh, lek empun kados dados kedaden, empun dados pun kadung kedaden pripun? Empun mlebet akte. Namine Paijo. Namine Ngatinem semisal kata nonton niku tasean. Namine Ngatinem Paijo pun melebet akte. Terus kula kedah pripun bin gadah nami ingkang sae. Nami niku boten kedah setunggal Bu. Panjenengan saged nggadah nami kalih. Mendapatkan nama lagi yang baik tanpa harus mengubah akte. Wadah sangat santri-santri wonten Lirboyo mriko ingkang namanya niku ditambah kalih masyayikh, kalih kiai-kiai. Misal asmone awale Sutejo semisal mboten enten namine, mboten enten artine Sutejo semisal nggih. Terus ditambah kalih Mbah Yai dados Abdullah. Kersane ten akte Sutejo mboten napa-napa. Tapi timbalane Abdullah. Namanya ada Abdullahnya. Ngonten. Niki nggih sae. Misal kok panjenengan sampun gadah putrane pun kadung namine mboten enten artine ditambahi nami ingkang wonten artine sae. Niku penting sangat. Ingkang selanjutnya wa ayyu'allimahul Qur'an. Dalam sebagian riwayat enten ingkang dawuhaken wa ayyu'allimahul kitabah. Dan dalam sebagian riwayat yang lain enten ingkang dawuhaken wa ayyuhassinahul adab. Yang selanjutnya kalau kita simpulkan berarti adalah
mengajarkan ilmu, mengajarkan adab. Kalau kinten tidak semua ibu-ibu niku saged sempurna mengajarkan ilmu. Kadang niku nggih sagete namung salat wudhu tok. Tapi lek dikengken ngajari sedaya-sedaya ilmu ingkang wonten kitab, kinten sedaya saged mboten? Nah, kata ingkang boten saged, maka pripun saene dititipkan kepada yang bisa mengajarkan, dititipkan ten pondok-pondok ingkang saged mulang ilmu, ingkang saged ndidik ilmu, ingkang saged ndidik adab. Ibu panjenengan menawi gadah putra di sekolah ke tinggi-tinggi harus diberi pemahaman bahwa ilmu ingkang kita butuhkan di dunia niku mboten hanya ilmu dunya, tapi ingkang penting ilmu syariat. Nyuwun sewu Bu, tak niki niku tiang bangga menawi anaknya niku punya titel SH. S nopo malih? SSOS, SPD, SSS, S yang lainnya ya. ST, S campur, S teler. Nggih. Bangga sangat menawi anaknya sampun lulus wisuda. Tapi nyuwun sewu, menawi anaknya mondok biasa kedahe bangga niku menawi anake sampun saged ngaos, kedahe bangga niku menawi anake sampun saged ngaos Quran niku kedahe sing dibanggakan. Loh, berarti kuliah mboten sae. Sinten sing matur kuliah mboten sae, tapi jangan hanya belajar ilmu dunia, barengi dengan ilmu akhirat. Niki kedah wajib orang tua niku mengarahkan, tidak boleh memberikan pilihan, nak pingin milih mana, sampean mondok ngaji apa sampean sekolah wae gak usah ngaji, tidak boleh. Boten pareng maringi pilihan ngenten. Nyuwun sewu ibu-ibu, lare sak niki niku lek SD niku sregep TPA nggih ten mriki namine. Oh, TPA. Enten TPQ nggih. Tapi lek pun SMP napa purun? Ten purun. Ken budal TPQ mak isin koncoku cah SD. Bu isin cilik-cilik ning kono aku paling gede. Ampun mandek ngaosen niku ten SD. Namung Quran toh nggih kadang-kadang dereng saged maos. Kadang ngiten mandek ten Iqra 4, Iqra 5. Dereng saged maos Quran pun pingin lanjut sekolah. Nyuwun sewu, niki menawi panjenengan boten tegas, anak mau memilih mana yang dia suka, nggih milihnya sing boten ilmu agama, boten ilmu syariat, maka wajib orang tua niku mengarahkan, karena kewajiban orang tua wa ayyu'allimahul Quran. Quran niku boten hanya mau Quran mawon boten, tapi isine Quran nggih wajib Bu. Jenengan saged boten gelek boten saged sedaya dititipkan ingkang tiang ingkang saged dipondokkan niku ingkang nomor kali. Terus kadang problematika ibu-ibu dan bapak-bapak menawi gadah putra ingkang mondok, kula tingalin niku kathah sing ngenten. Anake diken mondok sampai pinter, tiang mondok niku supaya napa Bu? Kersane saged ngaos. Lek saged ngaos niku supados saged ngamalaken ilmune. Menyebarkan ilmunya di daerahnya. Kadang nyuwun sewu Bu, anak ini ku pun ngaji dan pondok mantuk-mantuk,
biasanya niku lek ten pondok didawi kali Pak Yai ini. Nduk, mengko ngajari sholat pertama niku di keluargamu. Cara pakai rukuh yang benar pertama kali di keluargamu. Baru kemudian ajarilah sekitarnya lagi. Kadang sing boten purun nampi ilmu anaknya yang pertama adalah keluarganya sendiri. Kadang ngenten niki. Contoh, anak mondok nggih. Anak mondok mados ilmu. Mantuk ten dalem. Contoh, ibu niki lek make ruko ketinggal rambute. Niki ten mriki lek salat kata ingkang ketinggal sikile napa mboten? Pas sujud niku lho Bu. Kadang-kadang kebuka-buka niku lho. Ketinggalnya lek panjenengan menawi ketinggal sikile pas sujud ngoten niku salate batal napa mboten Bu? Batal nggih. Walaupun mboten semerap awale, tapi lek akhirnya semerap batal nggih. Sering soalnya ngenten niki. Kan aku mau gak ngerti. Ngenten. Kan aku mau gak ngerti lek kebuka. Tapi bakdo sholat enten sing maringi semerap. Nyuwun sewu wau. Pas sholat sukune ketinggal. Nggih pun boten purun diulang malih. Lah niki contoh. Ibuke menawi ndamel rukuh niku tasik ketinggal rambut-rambute. Tasik ketinggal kaki kadang-kadang teng tengah sholat. Lah putrinya yang mondok mantuk ten griya memberikan ilmunya, menyampaikan ilmunya. Bu nyuwun sewu lek ngenten salate batal kedah dipun ulang. Ibuke dawuh alah rapopo niki sing boten purun nampi ilmu anaknya yang pertama kali adalah ibunya sendiri. Wonten niku kathah napa mboten Bu? Kathah mergi nggih. Kadang memang sekitarnya sing boten purun nampi, kadang wonten sing larene mboten saged anggenipun mature kirang sae. Tapi nggih lek sing sae pripun kita sebagai yang menerima ilmu, sing sae menawi niku ilmu maka terimalah. Menawi niku ilmu maka harus diterima. Ini namanya anak dikengken mondok ken pinter supaya ku anfusakum wa ahlikum naro. Pertama yang disuruh untuk menjaga agar tidak terkena api neraka dirinya sendiri. Anaknya pun mondok pun ngaji pun dari wa ahlikum, menyampaikan kepada keluarganya supaya keluarganya juga terjaga dari api neraka. Ampun, tapi kadang-kadang ingkang boten purun dijagi keluarganipun piyambak. Nah niki PR untuk orang tua yang di rumah yang punya anak yang sedang mondok. Andai anaknya nanti pulang bawa ilmu jenengan kang leti ngaji apa wae nduk ning pondok. Meriki ayo ibu pingin melu ngaji. Ini ku tak semak Qur'ani. Misal putri ini menghafalkan Quran. Misal putri ini ngawasi kitab, coba ayo ngaji bab sholat karo ibu. Coba ayo ngaji bab wudhu kali ibu. Nate mboten Bu, anak sing mondok dingin tenakan. Nate napa mboten? Biasanya nggih mantuk pun barbar nggih. Mantuk niku dijarke. Ngonten. Ya pun lah ben mantuk ben ngonten. Mboten ditangleti proses ngajinya ten pondok. Mboten napa-napa. Saya ngonten menawi ten griya terus anak-anak ditanya bagaimana proses belajarnya ketika di pondok. Dan yang terakhir yang harus dilakukan oleh orang tua kepada anaknya, hak yang harus didapatkan anak dari orang tuanya adalah wa ayyuzawwijahu idza balagha. Ketika anaknya sudah balik, sudah siap untuk menikah, dinikahkan dengan jodoh yang soleh. Soleh niku berarti semerap agama, paham agamanya, bukan hanya melihat materi. Tiang niku lek mantus mantu ampun ditangleti
duwe apa wae. Sampeyan duwe apa wae wis kerja nang ndi boten. Tapi ditangleti sampeyan ngajine ten pundi. Pergi Ibu, tiang solih hanyalah orang yang solih yang nanti bisa menurunkan orang-orang yang solih. Lek idza tobat usuluhu tobat furu'uhu. Lek tiang sepae sae anake sae. Loh, panjenengan semisal kula riyen boten mondok, panjenengan lek adine sae, insyaallah anake sae. Panjenengan lek remen kali ulama, insyaallah anake saged dados ulama. Makanya idza tobat usuluhu, tobat niku sae niku bukan hanya berarti kemudian ahli ilmu mawon boten. Tapi lek saged ahli ilmu nggih luwih sae. Kok boten ditakdir kita terus ahli ilmu, senengo kalih sing duwe ilmu. Niki ngenten anune urutane. Lek saged pados mantu sing ahli ilmu. Lek damel awak piyambak kok kita kok dereng sae kok pingin duwe anak sing sae. Nggih senengo kalih tiyang sae. Kersane duwe enggak ada anak ingkang sae. Ngonten nggih ibu-ibu sekalian, 3 hal yang harus kita lakukan, yang harus kita berikan untuk anak-anak kita sekalian. Kula kinten niku mawon ingkang saged kula aturaken. Pangapunten ingkang kathah pilih saking awal dumugi akhir. Wonten pertanyaan napa? Durpres pertanyaan saking kula napa ibu-ibu? Oh, saking kula. Apa ibu-ibu ingkang tanglet ten kula mawon? Nggih, monggo. Nggih. Nggih, tanya jawab nggih. Nggih. Monggo ibu-ibu niki wonten Durpres ternyata niki panjenengan ingin kula tangleti napa panjenengan ingkang tanglet ten kula? Dari jamaah yang nanya ke kula. Nggih, napa bedek-bedekan? Nggih. Satu berapa? Nggih. Nggih. Panjenengan mohon ingkang tanglet dhateng kula menawi wonten tanya jawab. Barangkali wonten ingkang bertanya, mangga asal Durpres niki wonten Durpres mriki. Dan Durpresnya yang selanjutnya bisa selfie dengan kula mungkin di depan. Biasanya. Nggih. Kawula awal dumugi akhir nyuwun pangapunten ingkang kathah pilih wonten kathah salahipun bokongi inul dicokot ulo cekap semanten atur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula saking Muslimat Ancapulung, nami kula Titik Jumiati. Ing mriki kula badhe nyuwun pirsa tentang tadi apa yang dingendikaken didhawuhaken Bu Nyai, halal dan karomnya kita sebagai orang desa, seorang petani di desa itu begini Bu Nyai. Kadang-kadang untuk masak itu tidak harus membeli di tukang sayur obrok. Kita punya tetangga dekat. Kebetulan tetangga tersebut di halaman rumahnya itu ada banyak tanaman. Contohnya ini sepele, tapi halal karomnya mangke kula nyuwun jelasipun. Mendhet kemangi wonten halamanipun tetangga, mboten matur kalian ingkang kagungan, terus ditambah kalian bayemipun. Keranten menika pengalaman menika mendhet dipun masak untuk keluarga, tetapi anggenipun matur benjing ngaten.
Pripun? Keranten ingkang kagungan dalem menika dalemipun suwung kosong. Gek kula berdekatan ngaten. Menika nggih. Nyuwun sewu, niki sepele, tapi karena itu dimakan semua keluarga, anak cucu saya. Contoh nika contoh nggih. Kula mboten nyolong nggih. Kula ketua muslimat mosok nyolong. Nggih, namung mendhet ijine keri ngaten nggih. Terima kasih waktu yang diberikan, mohon kejelasannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap niki wah kathah ketinggalan nggih. Niki nyuwun sewu, kathah pelaku napa kathah korban? Kathah korban penyolongan Kemangi dan Bayem. Lek halal haram ngenten Bu, menawi kok tiang mendet barang nggih. Misal riyen kula nate mendet barangin tonggo, misal. Terus mboten matur, sakniki kula kedah pripun supados halal? Nggih kedah nyuwun halal tentang gini. Nggih kedah nyuwun halal datang tanggini. Terus menawi wau mendet riyen sing mlebet niku nggih dereng halal. Pertama ingkang mlebet mangke benjang kok nembe matur tentang gini, Bu nyuwun halale wingi medhek Bayeme karo Kemangi. Nembe bakdo niku tanggine matur nggih halal, nembe dados perkara ingkang halal. Nggih ngoten. Tapi kula nate Bu, angsal pertanyaan ngenten, Bu menawi wonten ingkang ngalami. Niki tiyang estu kejadian. Kula riyen niku nate khilaf terus tiange. Pas zaman enem, zaman nakal. Mendet barangi tiang lintu. Nggih nominalis misal 500.000, misal. Mumpun didamel. Terus sakniki tobat. Pingin ngalalaken 500.000 niki carane pripun? Pingin supaya 500.000 niki halal pripun carane? Hak adami, Ibu nyuwun sewu, hak adami. Lek kita mendet barang tiang lintu, niku hanya bisa bebas kalau yang berhak menghalalkan. Kita mendet nominalnya 2.000. Kok tiang sing gadah yotro 2.000 niki mboten matur halal, sampai kapanpun tidak akan halal. Taklifun sampai mati tidak akan halal. Karena niki kaitannya dengan hak adami, benten kalih hakullah. Hakik panjenengan kali Gusti Allah. Contoh ngalampahi dosa, misal ngalampahi dosa sing hubungannya kali Gusti Allah, misal panjenengan boten sholat atau sholatnya kodok misal nih. Niki kan panjenengan kantun istighfar nggih. Gusti Allah innallaha ghafurur rahim. Tapi menawi hak adami boten saged. Tiangi kedah matur halal riyen nembe halal. Lah niki tiang wau nyolong 500.000 terus sakniki pingin taubat sing dicolong pun boten wonten. Boten niku bukan berarti meninggal, bukan. Empun boten semeraten pundi. Kan riyen kan pas mondok, zaman mondok. Lah niku sakniki pun ten griya. Tiangipun boten semerap, temannya itu di mana sekarang? Terus pripun cara niku menghalalkan 500.000 yang saya ambil dulu? Nggih, yang pertama harus mencari tahu dulu. Kalau bisa mencari tahu, diteliti, ditelusuri orangnya di mana. Kalau orangnya sudah meninggal, ada nggak ahli warisnya? Lek wonten ahli warisnya berarti 500.000 haknya ahli waris. Diparingkan ten ahli waris. Menawi wonten ahli warisnya. Lek jenengan pun boten semerap sama sekalipun tiang ini ku hilang di telan bumi. Jenengan boten semerap tiang ten pundi, boten semerap kontaknya sama sekali, tidak semerap sama sekali. Maka menghalalkan 500.000 niku caranya dengan satu, jenengan sedekahkan 500.000
niatkan pahalanya untuk orang yang dulu 500.000-nya jenengan ambil. Niki jenengan sedekah tapi niat niki pahalanya untuk orang yang dulu saya ambil uangnya. Niki mangke cara terakhir supaya uangnya halal. Niku tips saking ulama menawi ada seorang yang mengambil haknya orang lain dan kita nggak tahu orangnya siapa. Atau orangnya tahu tapi nggak tahu sekarang di mana. Niki penting ibu-ibu nggih supados uripe niku berkah. Kadang niku urip mboten berkah mergo wonten perkara ngenten niki lho Bu. Ingkang nyandeti ingkang kita mboten semerap. Oh ternyata ada barang yang tidak halal yang masuk. Oh ternyata ada yang barang yang syubhat yang tidak diketahui halal dan haramnya yang masuk ke tubuh kita. Nggih niku saking kawula cekap nggih Ibu jawabanipun. Mbok bilih wonten ingkang lintu. Oh wonten ten tengah riyen monggo mbok pilih ingkang tanglet maju kersane saged pakai monggo menawi maju ingkang badhe tanglet door prize-nya wonten 1 2 3 4 5 6 7 dari Bu Titis Omega Jaya. Alhamdulillah monggo maju riyen ingkang tanglet. Enggak apa-apa. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, badhe tanglet saumpami napa badhe tumbas sayur nika mendhet artone suami. Karena suami mboten wonten dalem ngoten napa nggih haram ngoten Bu, tapi bilangnya niku lain hari ngoten pun lali ngoten lho sok-sok niku. Niku masuk haram napa mboten? Matur suwun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki yang sewu Bu, langsung door prize-nya. Yang sewu. Naik panggung saja. Foto kalian Bu Nyai. Oh nggih, ya. Panjenengan Mbak. Kadosnya ibu-ibu hari ini badhe curhat sedaya nggih. Nggih, disiapkan curhatane malih napa? Anu foto. Monggo disilahkan penanya selanjutnya disilahkan maju. Oh sudah siap, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kula saking fatayat nggih. Kan kegiatan fatayat niku kathah yang di luar rumah. Nggih, kegiatane kathah enten sedekah, enten sholawat ngeten niku. Kersane suami ridho ngeten pripun ning? Regine kan kalau istri keluar rumah tanpa izin suami kan nggih mboten asa. Terus nekat keluar tanpa izin nggih dosa. Ngeten niku pripun ning? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab dulu. Iya. Sekedap dijawab dulu, jawab dulu gitu. Kasih aplaus ibu-ibu yang mendapat hadiah, boleh tepuk tangan. Ini dijawab dulu pertanyaan yang ini, nanti selanjutnya bisa maju. Ngaten Mbak nggih? Kalau jawab rumiyin nggih. Persane mboten supe. Yang pertama wau tentang mendet yotronya suaminya. Ngoten nggih. Mai badhe blonjo. Nyuwun sewu pundi wau sing tanglet. Oh nggih. Jenengan sampun diparingi nafkah bulanan dereng? Oh habis. Lupa minta. Ya sebenarnya kalau niki adalah bagian dari nafkah, nafkah niku lek mboten diberikan oleh suami, kita boleh ambil hartanya suami untuk nafkah. Tapi nafkah secekape lho nggih Bu nggih. Ajrih kula mangkene iki. Mungkin ndok mendet yotrone suami 500.000 didamel napa? Tembas kelambi anyar. Iki nafkah Pak.
repot mangke. Nggih, lek sebenarnya lek secara fikih nggih, secara fikih. Lek niki berkaitan dengan nafkah. Nafkah niku lek mboten diparingkan oleh suaminya padahal suaminya mampu, kan mestinya wajib memberikan kepada istri nggih, suami niki. Nggih, maka seorang istri boleh ngambil hartanya suaminya niki dalam rangkai nafkahnya. Seperti itu aslinya. Tapi menawi dalam rumah tangga hal ini kemudian menjadikan percekcokan, semisal perkara kecil seperti ini kemudian menjadikan percekcokan, maka lebih baik dikomunikasikan terlebih dulu. Kalau dalam rumah tangga niki penonton komunikasi, contoh, Pak, semisal sampean nggak enten duit belonjone entek, aku anggaran jebuk oleh nggak ngenten? Ya gak apa-apa. Lah niki mungkin halal zoyo pun jenengan. Eco lek ngenten niki pun perjanjian kita awal. Maka perjanjian dari awal niki penting untuk kita komunikasikan dengan suami. Hal-hal seperti ini penting. Contoh, semisal nggih, perempuan niku keluar rumah harus izin, contoh. Tapi menawi izin terus lagi repot nggih. Mosok badhe teng tanggane pinggir mau dadak izin. Dadak mriko kedik dadak izin. Kan izin kan lumayan kan agak repot. Maka kadang-kadang ngenten iki kita perlu untuk matur hal-hal yang menjadi batasan yang harus kita izini yang yang seperti apa. Contoh, kawula nggih ngoten nyuwun sewu Bu. Menawi namung ten griyane umi semisal namung ten griyane tiyang sepah, namung ten sekitar Lirboyo menika sampun diparingi izin walaupun toh tidak secara langsung izin. Jadi sudah ada namanya izinnya, sudah tidak ada batasnya. Tidak perlu izin bolak-balik ngoten. Misal badhe ten griyane tiyang sepah mboten perlu izin malih. Tapi panjenengan menawi mboten enten izin dari awal ngenten iki kedah matur. Kan nggih repot kalau dalam urusan rumah tangga. Sehingga penting sekali untuk mendiskusikan izinnya sebatas mana. Izinnya sebatas mana yang saya harus izin. Contoh menawi sampai nginep atau sampai jauh baru izin. Niku. Kalau nafkah harta suami nggih niku batasanipun ten gini. Yang kalau ini memang haknya dia untuk nafkah boleh ngambil walaupun suami belum bilang. Tapi kalau hal ini nanti menimbulkan cekcok nggih mending izin dulu, izin yang global. Izin yang global dari awal. Kalau misal habis saya mau ambil langsung walaupun panjenengan ndak ada ndak apa-apa nggih ngoten. Jadi itu adalah lebih nyaman untuk kedua belah pihak. Untuk yang selanjutnya mau pertanyaannya tentang izinnya seorang istri kepada suaminya karena dia fatayat, badai pengajian, badai medal griyo pripun supaya suaminya ridho, suaminya memberikan izin. Iki nyuwun sewu, tidak hanya problematika sebagai anggota fatayat mawon, tapi kalau kinten setiap anggota organisasi, tidak hanya fatayat, muslimat, IPPNU dan sebagainya yang sudah punya suami, apalagi yang kepengurusan, itu pasti menjadi problem terbesar kalau sudah punya suami. Dilalah kok angsal suami ingkang protektif. Wah, protektif dan posesif. Wah, sudah gengken penggriyo mawon, tidak bisa berkutik kemana-mana. Lajeng pripun supaya boleh keluar? Apakah boleh dengan dalih syiar agama Allah kemudian tetap menerjang izin suami? Niki kalau kulo bilang boleh, kulo angkat tangan, karena memang nyatanya adalah tidak boleh. Nyuwun sewu ibu-ibu menawi kok kalau wingi pas nembe, kalau wingi ngawas ten medunten niku wonten pengurus muslimat ingkang ngantos ngancem suaminya. Nginten, Pak, kan aku wis masak, kewajibanku di rumah kan sudah selesai. Kalau aku nggak boleh keluar, gimana kalau kita pisah aja? Wah. Repot niki ibu nggih, lek empun ngenten niki dibawa ke ranah yang seperti itu.
Menurut kaulo yang paling baik pripun? Nyuwun sewu ibu-ibu, sebenarnya dalam pernikahan niku kula mboten menggurui sama sekali. Wong nggih kula pernikahannya masih seumur niki daripada panjenengan sedoyo. Nggih kula kinten panjenengan ingkang langkung senior daripada kawula. Cuma niki ingkang didhawuhaken guru-guru kawula yang sepah kawula. Pernikahan niku adalah berdiskusi. Pernikahan itu adalah mengobrol. Komposisinya pernikahan itu 80%-nya ngobrol. Boten cinta-cintaan nggih, nggih, boten. Cinta-cintaan ini namun beberapa persen saja. 80%-nya adalah ngobrol. Matur-matur, diskusi. 80%-nya. Sehingga pripun andaikan mendapatkan suami yang protektif, posesif, tidak boleh kemana-mana. Nih ibu harus di rumah saja, padahal kita nih jiwanya jiwa muda, jiwa wanita karir misal. Wah, pinginnya niku aktif jiwanya, tapi angsal suami engkang di rumah. Maka harus bagaimana kita? Kedah manut. Pertama, taat walaupun berat. Pertama yang harus dilakukan. Selanjutnya adalah coba didiskusikan. Kalau ini kalau satu majelis dengan ning saking medunten nih, beliau menyampaikan, beliau niku remen jahit, tapi dari awal pernikahan niku mboten diparengaken, bukan hanya jahit, mboten dodolan mohon mboten bareng. Ati uripe niku ten griya mungkin maca, mana, masak. Niki sing kemudian akhirnya sering digaung-gaungkan perempuan yang protes. Perempuan kok tugasnya mung niki. Perempuan kan bisa lebih dari ini. Niku memang piyambake diutus ten griya wonten tok. Maca, masak, mana pun niku tok. Ten griya selama 5 tahun awal pernikahan. Mboten pareng, nego niku mboten saged, tidak diberi izin. Tapi pada akhirnya kemudian matur lagi sampai di titik ya pareng, sedikit demi sedikit pareng, akhirnya longgar, pareng dodolan niki, longgar, pareng niki, pareng, sampai sekarang akhirnya boleh berkarya. Lah niki proses ini lho Bu, nyuwun sewu, kedah ada prosesnya. Setiap orang berbeda-beda, setiap suami juga berbeda-beda. Ada suami niku yang butuh proses tahun niku saged lolos, kita sampun saged fatayatan medal, sampun saged agenda rutinan perempuan niki terlaksana. Misal kita punya kumpulan niku saged terlaksana sedaya. Niku setelah 5 tahun pernikahan ada yang setelah setahun pernikahan ada yang setelah 10 tahun pernikahan wonten ingkang suaminya radi longgar. Maka tunggu saja kapan suaminya longgar niki tergantung bagaimana kita mendiskusikannya. Nyuwun sewu, kalau disuruh dikatakan boleh nggak syiar agamanya Allah dengan menentang suami, nggak boleh. Syiar agamanya Gusti Allah panjenengan niki fardhu kifayah hukumipun ngenten niki cek wonten lintune sing saged, tapi menawi taat pen suami hukumnya fardhu ain wajib hukumnya. Dan kalau tidak mendapatkan ridho, justru malah kembalinya kepada diri kita sendiri. Nggih, nyuwun sewu ngaten menawi saged kawula matur pertanyaan yang selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Niki langsung mawon nggih saking fatayat. Niki kebetulan tentang istihadah Bu. Ya. Setelah 15 hari haid itu otomatis kan istihadah. Itu yang harus dilakukan tetap wajib kan harus sholatnya tetap nih Bu. Sedangkan yang ingin saya tanyakan, bagaimana dengan ibadah yang lain, sholat sunnah, kemudian membaca Al-Quran, mengaji Al-Quran, mengajar Al-Quran itu pripun. Sementara kadang dipaksa, nggak apa-apa kamu ngajar aja, wong istihadah kita ragu ngoten lho Bu. Pun ngoten mawon. Iya. Jenengan langsung yang kedua boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki terkait masalah rumah tangga nggih Ning Laila.
Neng Zela. Ngapunten. Ajeng maturke sajake kok nggih wedi nek napa niku nek klintu. Soal anu istri kan pun asal napa niku bengok-bengok teng bojo ngoten nggih. Tapi nek masalah perkawis ken nyemote salat niku kula ki bengok-bengok mawon. Niku kan apa kula dosa napa mboten? Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mawon Bu. Foto rumie. Boten dingin Dorpres? Yang sewu foto rumie nih Bu. Cuma kebetulan langsung. Dua. Oh J. Pinarak rumiyin mawon, makanya kan dipanggil. J. Nggih. Wah. Niki mau pertanyaannya dua nggih. Yang pertama tentang istihadah. Istihadah hukumipun pripun pareng boten melakukan ibadah-ibadah selain sholat wajib. Ibu-ibu nyuwun sewu saderenge jauh membahas istihadah. Kula tanglet riyen, sekedap kula tanglet riyen. Tiang niku lek medal darah 30 hari, Bu. Sebulan full. Haidipun pinten? 15 hari. Haidipun pinten? 15. Istihadahipun pinten? 15. Nah, niki kan ingkang sering dipun Merapi nggih. Haidipun diambil ingkang 15, istihadahnya diambil sisanya 15. Jadi kalau keluar darah 30 hari, haidnya 15, istihadahnya 15. Keluar darah 20 hari, haidnya 15, istihadahnya 5. Kedap kula tanglet. Ngenten niki leres napa mboten? Boten kertos. Nggih. Nah niki ingkang kita bahas niki riyen, sekedap. Kula bahas niki riyen sekedap. Tiang niku lek medal darah melebihi 15 hari. Kok jarang ingkang bahas hukume ten gene kitab-kitab alit. Mergi rumus niki memang angel Ibu nggih. Sulit. Tapi kata tiang SD ingkang ngelampahi padahal. Ingkang mengalami banyak. Sebenarnya hukumnya pripun? Hukumnya perempuan itu kalau meluarkan darah melebihi 15 hari niku mboten saged langsung dipatok haidnya 15 hari. Mboten saged. Napa kok mboten saged? Tiang niku Bu menawi istihadah niku berarti darahnya melebihi 15 hari. Namanya perempuan yang istihadah. Jadi nanti haidnya saya dan ibu-ibu yang lainnya andaikan mengalami itu beda-beda sesuai dengan kebiasaannya. Nyuwun sewu, niki hukum ingkang paling gampil ditampi, paling gampil dipahami. Contoh, Bu Aisyah kali Bu Fatimah, niku sami-sami haidipun lebih 15, medal darah sampai 20 hari. Bu Aisyah medal darah 20 hari, Bu Fatimah nggih medal darah 20 hari. Sami. Hukumnya saged beda. Mergi Bu Aisyah bulan sebelumnya haidnya 7
sucinya 23. Loh Bu Fatimah, haidnya 10, sucinya 20. Maka Bu Aisyah berarti haidnya pas istihadah 20 hari niku haidnya namung 7. Karena kebiasaannya 7. Bu Fatimah karena kebiasaannya 10, haidnya berarti 10. Nah ngeten iki kedai untuk perempuan-perempuan yang mengalami darah keluar melebihi 15 hari. Tapi nyuwun sewu, tiang niku lek darahe medal terus sampai 15 kedah mboten sholat riyen Bu, mboten pareng langsung aku paling istihadah mboten pareng, ditunggu riyen sampai 15. Maksimal haid kan 15 hari nggih. Menawi darah pandeg ten hari ke-14 haidipun pinten nggih 14. Mergi darahnya mandeg ten hari ke-14. Lek darahnya mandeg ten hari ke-15 haidnya pinten nggih 15. Mergi darahnya mandeg ten hari ke-15. Loh semerap istihadahnya kapan? Lek terus 15 kok tanggal lanjut bedal darai nembe jelas istihadah, nembe paham berarti headku mboten sedoyo 15, tapi headku sesuai dengan yang terakhir aku head 10 hari, berarti kulo headnya namung 10 hari. Piyambake mboten sholat selama 15 hari ingkang dihukumi head namung 10, berarti wajib kodok sholat. Wajib kodok sholat 5 hari. Enten. Jadi mantun 15 hari semerap menawi niki piyambake sampun istihadah mandi. Mandi nggih? Mandi sak mantune mandi sholat. Kados biasa sholat. Sholatipun tiang istihadah mboten sami kalih sholatipun tiang biasa nggih. Sholatipun kedah wonten prosesnya. Pertama, kedah nenggo masuk waktu sholat riyen. Terus setelah masuk waktu sholat nembe kemudian istinja, dibersihkan yang keluar, darah yang keluar. Setelah dibersihkan darah yang keluar, ibu kemudian meminimalisir darah yang keluar. Sebenarnya caranya wonten kalih Bu, wonten penyumbatan, wonten pembalutan. Lek nyumbat niku caranya menggunakan kapas, dibulat-bulat, ditaruh di organ kewanitaan, mboten pareng separuh di dalam separuh di luar, mboten pareng. Mangke sholatnya membawa najis. Dilakukan ketika tidak berpuasa, dilakukan ketika tidak merasa kesakitan, dilakukan bagi yang sudah tidak perawan. Bagi yang perawan mending langsung skip mawon. Mangke pakai cara yang kedua. Cara yang kedua pripun? Cara yang kedua pakai pembalutan. Pembalut bersih kalih celana dalam yang ketat. Niki damel meminimalisir darah yang keluar. Nyuwun sewu ibu-ibu ampun sing gombor-gombor celana dalamnya. Mengke kemana-mana darahnya. Mungkin boten enten unsur meminimalisir, entennya namung menampung. Nggih, niku. Kula niki mak-mak punan, pun gak ada anak kata. Lek pingine namung pakai pembalut pareng boten pareng. Pembalut bersih plus celana dalam yang ketat. Nggih, yang ketat harus yang ketat supaya meminimalisir darah yang keluar. Tak bakduri niki nembe pareng wudu. Wudu'e niate pareng boten li rafil hadatil asghar. Boten pareng. Mergi nopo? Mergi piyambake enggak ada hadas yang terus menerus. Niate pripun terus? Niate ndamel basa Jawi mawon boten napa-napa. Kula wudu saya wudu agar diperbolehkan melaksanakan sholat fardu lillahi ta'ala. Saya wudu kersane pareng sholat fardu lillahi ta'ala.
Namun niki pun cekap mengke lek kula ajari bahasa Arabe jenengan lali nggih. Mengke supe. Lek bahasa Arabe jenengan apalan niki nawaitul wudu'a listibahati sholati fardhu lillahi ta'ala. Wah mengke lek pas wudu lali pleng bahasa Arabnya. Pakai bahasa Jawa, bahasa Indonesia monggo bareng. Sak mantune wudu nembe bibar niku pareng sholat. Satu wudunya hanya boleh untuk satu ibadah fardu. Boten bareng panjenengan wudu akhir asar, akhir zuhur. Ben sekalian zuhur karo asar. Boten bareng. Zuhur piyambak, asar ulang malih keng awal. Keng wau, keng membersihkan najisnya. Gantos pembalut baru, pakai celana dalam yang ketat, baru wudhu lagi, baru sholat asar. Boleh untuk satu ibadah fardu dan banyak ibadah sunnah. Walaupun 1000 rakaat. Panjenengan semisal tan bulan Ramadan, tarawih 20 rakaat, witir 3 rakaat. Niko masuk isya wudhu dan rangkaiannya mau dilakukan. Wudhunya untuk sholat isya 1 plus witir plus tarawih totalnya 23 rakaat sakit mboten saged. Plus bakdo niku pingin tadarusan sampai 5 juz saged monggo. Bakdo niku pingin ibadah malih lintune saged mboten saged. Pokoknya fardune namung 1. Lulik perjalanan terus istihadah. Pripun salate? Mosok mboten pareng jamak. Jenengan menawi perjalanan jamak mboten Bu? Lek jamak pas istihadah jamak mboten? Pernah mboten perjalanan istihadah? Iki nyuwun sewu, kathah ingkang sampun menopause nggih. Kok diam saja? Nggih, banyak tapi nggih beberapa belum nggih. Kok lek pas istihadah perjalanan menawi gadah pakai KB nih kok. Darahnya berantakan nih kok. Terus pas perjalanan pingin jamak. Niku pareng boten pareng. Tapi wudhunya harus 2 kali. Tetap harus 2 kali. Praktek wau yang menggunakan sumbatan, menggunakan pembalut bersih, terus wudhu. Bakdone wudhu, sholat yang pertama. Setelah sholat yang pertama, wudhu malih damel sholat yang kedua. Nonton nggih, caranipun menawi istihadah. Terus menawi istihadah, boleh nggak baca Quran? Boleh. Istihadah niku kados yang suci. Lek istihadah halal boten kalih suaminya. Halal. Halal Ibu menawi istihadah. Contoh. Boten mentolo. Nggih. Menawi istihadahnya cuma sebulan boten mentolo. Tapi menawi istihadahnya 3 hari, 3 bulan. Niki kalau wingi kalau pernah ngaos ngenten niki. Enten jamaahe ingkang istihadah ngantos 3 bulan. Datang dengan suaminya. Terus kula bahas niki, menawi istihadah niku halal, kali tiang jalere halal. Halal berhubungan halal, boleh. Terus sing matur suwun bojone. Mergi nopo? Mohon maaf Ustazah, soalnya saya sudah 3 bulan nggak berani. Alhamdulillah kalau boleh, alhamdulillah. Nih, parang nggih menawi istihadahnya ku parang. Sing boten parang niku lek haid. Haid walaupun sudah berhenti kalau belum mandi belum halal, belum boleh. Mandi besar dulu baru halal. Niki mboten pareng. Ben sekalian mandine niku mboten pareng nggih. Mboten pareng. Mandi halal baru mandi lagi. Silakan manten. Niku nggih. Napa? Oh, mriki dingin soalnya. Oh, nggih, mboten napa-napa. Dihangatkan lagi mangke. Terus pripun kula? Nggih. Nyuwun sewu. Nggih, niku wau pertanyaan yang kedua wau tentang bagaimana istri kalau membentak suaminya tapi karena menyuruh sholat. Niki sepertinya terus istri niku apakah harus menjadi wanita yang sholihah
yang kemudian tidak boleh marah-marah, ngoten nggih. Solihan itu nggak bareng marah-marah. Dan yang gelek dikatakan demikian nggih abot nggih ibu-ibu nggih. Solihah kemudian tidak boleh marah-marah. Tapi menawi suaminya mboten sholat, kita sebagai orang terdekatnya kita mengingatkan. Kalau mengingatkannya dihalusi mboten saged, mun dibengok-bengoki nggih mboten saged, nggih pun kantun didongake. Parang mboten bengok-bengoki. Nggih, lek damel salat kok badhe matur mboten pareng kok rada abot nggih. Mboten napa-napa sing penting bolon salat bakdo dibengoki. Lek sing penting damel salat mboten masalah. Lek bengok-bengok perkara lintune kula kinten kok ampun, tapi lek damel salat mboten napa-napa lah. Tapi lek pun dibengoki mboten purun salat depan nggih, didongake. Nggih, didongake. Jalan terakhir adalah mengetuk pintu hatinya dengan doa. Kalau tidak bisa kita ketuk dengan ucapan kita ketuk dengan doa. Kersane Gusti Allah ingkang bika. Nggih. Niku. Terakhir pertanyaannya. Door prize-nya tinggal satu. Satu dari Banser soalnya, nggih. Assalamualaikum, Neng Laila mau tanya. Neng Sela mau tanya, Kak, ada istilah kalau kecerdasan anak itu turun dari seorang ibu. Lalu langkah apa atau amalan apa sebaiknya untuk seorang ibu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Wah, ini tirakat apa yang dilakukan oleh seorang ibu agar anaknya niku menjadi anak yang cerdas. Oh, foto rien, siap. Saya pingin nggih ibu nggih ngadas anak ingkang cerdas nggih. Kula kinten kula nggih pingin ada anak ingkang cerdas, ada anak ingkang manut niku sedaya pasti pingin. Dan ini tidak lepas dari tirakatnya seorang ibu, memang tidak lepas dari tirakatnya seorang ayah juga. Kok ken sing tirakat ibu terus ibu terus bapak lontang-lontong bernomau gagelan tirakat. Pas hamil niki dawuhipun Umi kawula. Ketika perempuan niku hamil ingkang tirakat bapake. Tapi menawi sampun melahirkan ngantos terusnya ingkang tirakat ibuke. Niku memang wonten konsepnya. Tapi anak niki mangke saya napa mboten dibentuknya bisa dari mulai sejak di kandungan. Dari sejak di kandungan makanan yang masuk. Alal napa mboten kados wau niku? Iku bisa mempengaruhi akhlaknya anak, bisa mempengaruhi jiwanya anak, hatinya anak. Dadi napa ingkang mlebet ten gene rahim seorang ibu. Yang pertama. Yang kedua, matur ingkang sae, melihat hal-hal yang baik dan tidak niku juga akan bisa mempengaruhi anak yang dikandung soleh dan mboten niku. Yang selanjutnya termasuk yang bisa menjadikan anak cerdas, orang tuanya perhatian dengan najis dan suci. Niki ingkang didhawuhkan oleh guru kawula. Seringkali ibu-ibu niku lek anake bayi mboten perhatian kalih najis kalih suci. Nyuwun sewu, menawi anake gumoh muntah mboten disuceni. Lek anake ngompol namung dilap mboten disuceni.
Ibu-ibu sedaya saged izalatun najasa nyucani najis. Duh, kok mendel sedaya? Sampun saged napa dereng? Saged, enten sing saged, enten sing dereng. Niki tugasipun ibu ketua muslimat ingkang maringi semerap cara mensucikan najis. Nggih. Niki kedah wonten praktek izalatun najasah buat muslimat. Niki harus digalakkan. Izalatun najasah tenggene baju lek badhe nyuci, baju ekeng ing ompol, niku lek mboten perhatian perkara najis dan suci, langsung angger dilebetkan mesin cuci kabeh. Mbok enten najis mbok mboten baju niki nggih. Pokoknya mlebu mesin cuci mambu wangi. Nggih. Bersih dan wangi belum tentu suci, belum tentu suci. Bau dan kotor belum tentu najis. Nah niki termasuk yang membuat anak cerdas yang sepah niku memperhatikan najis dan suci. Nyun sewu, niki sing didhawuhkan guru kawula. Terus ketika anak bayi ingkang paling rentan adalah ompol nggih. Tembus niku nggih. Tembusane ten pundi-pundi. Terus napa namine gumoh niku Bu menawi sampun nyampe ten gene perut bayi medal malih najis. Gumoh lek sampun dugi mriki najis medal malih. Tapi lek dugi tenggorokan mriki khilaf. Menurut sebagian ulama sampun najis, menurut sebagian ulama yang lain boten. Karena dereng dugi perut. Tapi lek pun dugi perut medal mesti najis. Terus menawi ibu ingin niki pripun lek badhe menjaga mosok nggih kedah suci terus jane mboten kedah suci terus. Tapi menawi pas salat kedah dicopot, kedah gantos pakaian ingkang suci. Kemudian anak-anak ini yang najis jangan sampai menajiskan barang-barang lain. Contoh, anaknya tembus terus panjenengan salap sembarangan ten pundi-pundi. Akhirnya tempat niki najis, tempat niku najis, tempat niku najis. Nah niki ingkang perlu diperhatikan. Terus mangke ingkang nyuceni niko menyucikan bajunya nggih kedah perhatian bagaimana mensucikan baju yang najis supaya menjadi baju yang suci. Niku yang paling penting menurut kaulo karena berkaitan dengan kehidupan sehari-hari kita bersentuhan dengan najis dan suci. Termasuk yang bisa membuat anak itu cerdas, ibunya mau perhatian dengan najis dan suci. Nggih, niku mawon saking kawula. Satu lagi dari Banser. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning Sila, saya dari Denwasser sekaligus Patayat Kecamatan Pulung. Ingin mengajukan pertanyaan. Yang pertama terkait istihadah tadi yang beberapa sudah dijawab, tapi ada yang saya belum menemukan jawabannya, yaitu ketika kita istihadah terus sudah meminimalisir dengan cara kedua yang sudah disebutkan oleh Ning Sela tadi, kemudian ternyata masih belum bisa mengatasinya. Itu bagaimana? Terus pertanyaan kedua, bagaimana hukum meminum obat-obatan dengan tujuan untuk menunda haid, itu hukumnya seperti apa? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fotonya setelah jawaban ya. Nanti setelah saya jawab. Yang pertama tentang istihadah. Meminimalisir itu yang penting kita sudah ada usaha. Jadi yang penting sudah pakai pembalut bersih, sudah pakai celana dalam yang ketat. Kok ternyata masih aja keluar darahnya, masih aja banyak yang keluar, ya enggak apa-apa. Yang penting sudah kita coba minimalisir di awal seperti itu. Dan yang perlu diketahui, orang istihadah ini kan suci. Suci ini berarti kalau pas bulan puasa orang yang istihadah wajib puasa. Empun puasa, wajib puasa dan tidak perlu kodok, tidak perlu kodok. Ipun puasa, setelah itu selesai, tidak punya tanggungan kodok niki yang penting ya. Dan orang istihadahnya kan suci. Kalau dari istihadah terus darahnya berhenti, mandi nggak perlu. Karena yang istihadah niku
suci. Yang suci niku kalau darahnya berhenti tidak perlu mandi. Nggih, niku. Kemudian yang kedua tadi terkait meminum obat-obatan untuk menunda haid. Contoh, ibu-ibu pas Ramadan pingin boten nggak ada utang. Akhirnya minum pil KB ingkang mendamel suci terus. Mungkin malam riyoyo niku minum ingkang ageng kersane medal darah haid. Binjing bakdo riyoyo bakdo salat id medal darah haidnya. Niku kuwatah ingkang wonten. Parang boten, parang boleh selama tidak membahayakan. Tidak membahayakan itu kalau kita mengkonsumsinya tidak secara rutin. Kalau rutin, contoh memang obatnya penunda haid ya, bukan yang pil KB. Kalau pil KB diminum rutin kan memang sudah harus rutin ya, sudah disesuaikan dosisnya. Kalau yang obat penunda haid kan tidak boleh secara rutin, hanya dibutuhkan untuk waktu-waktu tertentu. Nah niki contoh panjenengan ada yang menjadi gadah KPIH semisal bidal umroh setiap 2 bulan. Amin ngoten lho. Amin. Amin saged bidal umroh bolak bongsal bangsul. Lah niki umroh niki ngunjuk, umroh ngajeng ngunjuk, umroh ngajeng malih ngunjuk. Lah niki ingkang mboten pareng. Karena nanti efeknya akan banyak dampaknya. Soalnya diminum berkelanjutan. Kalau sesekali boleh saya rasa. Karena tidak ada efek sampingnya. Nggih, niku ingkang saged kawula aturaken.